Pali nkoke pa social media pamene anthu ambiri akuyankhula kuti zinthu ku Malawi sizimayenda bwino ngati ulibe ndalama, potengera kuti bandera mu siku la lero adakali ku ndende, adakali m'manja mwa a ndende. Koma nkhani ndi yakuti kodi izi ndi zoyenerera? Dzina langa ndine Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi. Pa social media kwa weekend inoyi pakhala ngati palowa chisokonezo pamene anthu ambiri ayambanso kugawana zithunzi za bandera, munthu amene analakwa milandu imene anthu ena lero ali kunja. Koma nkhani ndi yakuti kodi zinatani? Mulole mu video ya msiku la lero ndigwiritse ntchito zitsanzo zitatu: chitsanzo cha bandera mwini wake, chitsanzo cha VJ Kenny nkhani yatsopano pampano, komanso mundilole ndigwiritse ntchito chitsanzo cha Phwedo Tupentaya, mmodzi mwa anthu ochita zisuzo mdziko lino la Malawi. Ndi kenaka tichite demonstrate ma cases awo kusiyana kwake, komanso kuphatikizapo zinthu zimene anapalamula. Tiyeni tikhale limodzi motere. Mu nthawi imene ma producers a School Days, Lawrence Nyale komanso Kendo Kamwendo anasala pang'ono kutulutsa filimu yawo ya School Days, zinalinso nthawi yofanana ndi yomweyo imene kunapezekano kuti actor wawo mmodzi Phwedo wamangidwa ali ku ndende. Anthu ambiri anazifunsafunso lakuti kodi iyi ndi stunt kapena zenizeni. Chimodzi mwa zinthu zimene anthu ambiri sanazindikire mu nthawi imeneyo chinali chakuti nkhani inali yoona, koma anthu ambiri amaganiza ngati inali stunt, ndipo anthu ochuluka anayankhula kuti ngati nkhani ya Phwedo ili stunt ndi dziko la Malawi sitimadziwa chinthu chimene tikuchita. Kenaka patangodusa nthawi Phwedo patangodusa masiku ochepa Phwedo anapasidwa belo, ndipo patangodusa almost 1 week kunapezekana kuti filimu yatuluka. It was a perfect timing pa Chingerezi tikonza kutero. Komabe chinthu chimodzi chimene ndingakusimikizireni pano pa ndi chakuti nkhaniyo itachitika, nkhani itamvedwa zinali zakuti Phwedo amagonana ndi mwana wa zaka zosakwana 18, ndipo kamwanako amaganizidwa kuti kanali ka zaka zokwana 15. Koma nkhani ndi yakuti kanalemba kale mayeso a form 4, ndipo panali debate yayikulu kwambiri pa social media kuti kodi mwana wa zaka 15 zingakhale kuti analemba mayeso, ndipo anthu ena amati eya ndizotheka, pamene anthu ena amati ayi ndi zinthu zosatheka. Komabe chinthu chimodzi mwa icho chimene ndikhoza kusimikizirani pano pa ndi chakuti Phwedo atamangidwa malo yake anali pikiripikiri, anthu omuyimirira anali miyanda pena paliponse kusakasaka kuti iyeyo apezeke ndi mwayi okuti akhale ndi belo, ndipo anapasidwa belo. Panopa mlandu wake amangoyendera kupita ku khoti ukamva mlandu mpaka na panopa akhoti sanakwanise kuonesa umboni kuti mwanayi ndi osakwanadi zaka zokwana 18. Pali zifukwa zingapo zimene zikuchitisa izi. Phwedo koma tikuwuzeni munthu ukachuka chonje azimayi timapanga yani black palino baba chathupiranuli chenta maisina nasiya kugwira ntchito. Kodi wewe matenda opatsirana amene sunadwaleko ndi chani mwina tochimfika Koma nkhani yonseyi ili apo ndi yakuti Phwedo ngakhale mlandu wake uli mkati, koma iyeyo ku ndende anangogonako masiku ochepa, kenako ndikupasidwa belo malo yake atapempha boma motero, ndipo zinthu zinathekadi. Fast forward mwezi omwe uno wa November taona kumangidwa kwa mmodzi wa anthu ojambula makanema amene ndi VJ Kenny. VJ Kenny anamangidwa, ndipo atamangidwa iyeyi anthu ochuluka anali pikitipikiti, anthu ochuluka anali yambakati kuti amvere nkhani yake, ndipo pamene nkhani yake imamveka kuti iyeyi wa zaka 30 akupanga chibwenzi ndi mwana wa zaka zokwana 15, chibwenzi chogonana nacho, anthu ambiri analinso okhumudwa kuti kodi nkhani za lusozi zizitha motani. Kenaka iyeyo anakhala ku chitokosi kwa masiku angapo, kenaka anapasidwa belo la Friday lake, nkupasidwa belo basi kuti apite kunja akakhale monga mfulu.
anthu ambiri anazifunsa funso lakuti kodi zikamatere ndiye zizikhala motani. Tiye tikumbukire bwino kuyankhula kuti nkhani yokhuzana ndi anthu onsewa ikukhuzana ndi milandu yopanga zibwenzi kapena kugonana ndi maminors, anthu okuti sanakwane zaka zawo 18 zakubadwa, anthu okuti zaka zawo 18 sizikukwana komabe iwowa analimba mtima ngopanga nawo zibwenzi kapena kugonana nawo. Izi zitachitika anthu ambiri anali ali mkoke kuona kuti kodi izinthu izi titani. Maloya ake a VJ Kane anali pikitipikiti mpaka na VJ Kane anatuluka pa belo monga ndalankhulira. Atatuluka pa belo, anthu ambiri makamaka ma social media influencer sanakondwere nazo poyankhula kuti chilungamo ichi sichikuoneka. Koma funso ndikumati no Samu iwe ukufuna uzingoti na mizapa. Chilungamo mesa ndi chomwecho, anthu nkhani zawo zidakali ku khoti sikuti zinathesedwa. Owayo dikirani kayi ndikozeni nkhani yomaliza imene ndakutengerani. Tikumbukire nkhani yokhuzana ndi Bandera. Atakhala ku South Africa kwa zaka zingapo, anaganiza kuti kubwera ku Malawi kukhonza kumuthandiza kuti achite focus nkhani yokhuzana ndi kayimbidwe kake. Tiye tikumbukire bwino pano kuti Bandera anali mmodzi mwa oyimba amene ananyamula mbendera ya ayawo, ananyamula mbendera ya Malawi, ananyamula mbendera ya kayimbidwe kuno ku Malawi. Ndipo yeye atabwera kuno ku Malawi ali nkati monyada, ali nkati monjoya kuti nyamata wa John Fresh kuchokera komwe uko ku madzi ku Cape Town anaziwana ndi mmodzi mwa anthu amene anakumana nawo ndikumacheza, ndipo kanalika nsikana ka zaka zake zokwana 15. Anthuwa ananyamuka nkumakhala bwinobwino ndikumacheza, kenaka anatengana nkupita ku lodge. Atapita ku lodge kumeneko anakakhala masiku okwana 3. Masiku okwana 3 anakhala kumeneko ku lodge. Makolo ake mwana anali busy kumayang'anayang'ana mwana wathu wasowa, koma mphekeserabe inkamveka kuti zikuoneka ngati watengana ndi mamuna wina choncho, sikuti wasowa kuti wachita kuphedwa ayi. Kenaka itafika nthawi yovumbuluka mwana uja anakaulula kuti anali ndi Bandera ku lodge. Bandera atafunsidwa anayankhula kuti mwanayo amakakambirana naye zokuti azakhale mu imodzi mwa nyimbo zimene iyeyo akufuna kujambula. Sizinathe bwino chifukwa chakuti amafuna kujambula nyimbo yes, koma on what ground zinthu sizinamveke. Kenaka kunapezekano kuti anamangidwa. Atamangidwa mwanayo ananenesa ndithu kuti anthuwa sanagonane, ndipo Bandera analankhula momveka bwino kuti anthuwa sanagonane zifukwa sonjina chimene sanagonane ndi chakuti iyeyo mwanayo anali akusamba mu nthawi imeneyo. Koma sizinatheke. Kumangidwa kwa Bandera kunabweretsa zokambakamba za Amalawi pamene ena anadyerera dzina lake, pamene kumangidwa kwa Bandera ena anapangirapo dzina lawo, ena anapanga dzina mwawokha, ena panopa ndi otchuka chifukwa cha kumangidwa kwa Bandera. Koma sindili pano kuchita promote za iwo. Chimodzi mwa zinthu zimene ndikufuna kukuza ndi panopa ndi zakuti pakati pa Bandera, VJ Kane komanso Phwedo onsewa akuchitidwa involve ndi kupanga zibwenzi ndi ana a zaka zokwana 15. Ndipo Phwedo komanso VJ Kane anthuwa ndikuti anawa amagonana nawo, pamene Bandera mwanayo sanagonane naye ngakhale anangontenga kwa masiku okwana 3. Sindikutanthauza kuti si mulandu chifukwa chokuti kunzembesa mwana komanso kunzembesa munthu wina aliyense ngakhale si mwana ndi mulandu, endi kukhala kuti mwanayo ndi osakwana zaka zokwana 18 zinapangika kukhala zinthu zolakwika. So kufanana kwawo ndi kwakuti Phwedo, VJ Kane ndi Bandera onsewa anamtenga mwana ndi kukhala nawo masiku okwana 3 ku nyumba kwawo. Kusiyana kwawo kulipo kuti winayo anagonana ndi winayo pamene winayo anangoimvera fungo. Onsewo kufanana kwawo ndi Phwedo ndi kwakuti onsewa anapanga chibwenzi ndi ona zokwana 15. Kufanana kwawo onsewa ndi kuti iwowa ndi azaka zokwana 30, being Phwedo wa zaka zokwana 31. That makes it worse. Komano still more chimene ndikakufotokozereni pano ndi chakuti Bandera ali m'manja mwa andende. Bandera anagamulidwa zaka kuti akakhale ku ndende pa mlandu ozembesa komanso kupanga chibwenzi ndi maina. Koma nkhani ndi yakuti kodi zinthuzi zizitero? Mukandifunsa funso lakuti tipange motani, ndikuze ndikuti tionere video yotsatira chifukwa imene ikhala ikuchita link nkhani zingapo zimene zichitidwe zimene zalankhulidwa mu video iyi. Dzina langa ndine Sam Mavita, tionane mu video yotsatira.